ça fait très festif, un peu en mode boîte de nuit. C'est le genre de son qui passe bien, allez, on va dire à 1h du matin. Ça me fait penser un peu à des musiques du monde ou quelque chose comme ça. Ça peut être bien dansant, ça permet de bien bouger. C'est étonnant, c'est marrant, c'est un peu d'électro, enfin c'est... Je saurais même pas comment classer ce style de musique là. Je suis pas à la plage de Copacabana, je suis plus, tu vois, ambiance favela, c'est un peu plus, ouais voilà, un peu plus ghetto. Je trouve que ça change un peu des musiques traditionnelles qu'on entend à la radio. Mais ghetto sympa où les gens sympathisent entre eux, tu vois, ils se parlent tous et puis voilà, on se mélange quoi. Baby, I see.